handang ranting. Basah Basah semuanya. Coba lihat. Tepuk tangan buat Adhifa dulu dong. Yeay. 3, 4, 5. Halo teman-teman, kita mau gambar. Caranya di mana? Gambar apa? Ini. Terus? Mau gambar apa? Hujan. Hujan, bikin awan dulu. Ya, awannya melingkar-lingkar. Terus garis-garisnya ke bawah turun. Hujan. Ke bawah terus, ke bawah. Ke bawah sini dong, bawah. Iya, terus gak dikasih jarak, kasih lagi sini. Gini, set. Iya, Seret. iya, sekarang sini lagi, kasih garis lurus. Garis lurus. Gini. Gini. Ya, lurus aja. Ini. Dah, op, ya. Seret gitu. Kan hujan. Loh, kok hilang orangnya? Mau bikin apa lagi? Tadi bikin huruf U gimana? Apa? Bikin huruf U. Huruf U. Yang kayak gini. Yang tadi. Hai teman-teman. Yang kayak lidah tuh. Kayak gini. Bisa. Kayak gimana? Gini. Kayak hujan. Kayak hujan ya, itu garis lurus. Angka 1 ya. Iya. Tangannya kanan atau kiri ya? Betul, itu huruf U kayak lidah ya. Iya betul. Adhifa tangan kanan, tangan kiri sih. Oke, sekarang bikin muka orang bisa nggak? Bisa. Gimana? Tapi nggak bisa. Itu udah bagus. Matanya mana? Matanya. Itu tinggal mata. Ini matanya ya. Ini matanya. Hidungnya kasih tanda garis lurus. Hidung. Di tengah. Tengah sini. Di tengah sini aja deh. Sini. Di sini garis. Ya, boleh begini, boleh deh hidungnya ya. Ini matanya tuh. Mulutnya. Tuh. Ini rambutnya. Aku bisa. Rambutnya kayak gimana, kayak gini. Ya, bisa nggak? Keriting. Ini ceritanya kerincing. Oh, tuh keriting. Terus dipanjangin. Oke. Ii desu ne. Jouzu desu yo. Sugoi. Dekimasu ka? Terus Kirei? kiri deh. Kalau kiri gampang. Hai, ja. Coba deh. Kirei desu ka? Kiri gitu. Terus foto. Coba nyanyi lagu Baikin sang. Itu Baikin sang. Iya. Kayak lidah. Gimana nyanyi lagunya? Sang apaan? Baikin. Semua. Bye. Ji omo nichuta nashita
tane jika jika oh ano sika bakin semua bye isi no sika nuntung gerentah kemoci ine ikaw deh hai tazo Zo, Adhifa cang. Kayak ja, bye bye mata mitene.